Tɔ bɔkɔ na mi míaƒe ŋkpɔla veviwo va Avenɔ TV ƒe nyakaka dɔwɔƒea me. Eyi ade be nyatakaka yiwo ne eka míasi le ŋdɔ ya ƒe akpa dzia na aɖo mia gbɔ. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe. Nenye be mi ege ɖe nyadzɔdzɔ dzia, dudɔnunɔla alo sewɔƒemeyila yiwo eɖe ŋkɔ na be Bubutɔ Kennedy Agyapong yi nenye sewɔƒemeyila na Assin Central nutoa yi dzi ede dzesi he eɖe nu vevi aɖewo me be dudɔnunɔla alo dɔwɔla yiwo ke ne egbagba dzem be yewoa anye aflaga kɔla ne NPP dunyahehea wo ede eti kpɔ he numadzegadzi aɖewo wɔm le nene ƒe dunyahehea me alo le nene ƒe dukɔ ya me. Dukplɔla Kennedy Agyapong, dudɔnunɔla Kennedy Agyapong ede dzesie be nene ƒe nyia ede dzesie alo eme kɔ be ame aɖewo yiwo ke ne egbagba dzem be yewoanye aflaga kɔla ne NPP dunyahehea ƒe gbɔvi yiwo ke woxɔ da ɖe aƒeme be woanɔ kpekpem ɖe yewo ŋua, wonye ame aɖewo ke yi ke dziɖuɖu ye efetsu xem na wo. Eɖe nye gblɔ eyi me ke wo enɔ tsatsam le nutome eye woge ɖe tema nutoa me he enɔ dzeɖoɖo tɔxɛ aɖe wɔm kpakple agbongla yiwo ne le NPP dunyahehea me. Le Bubutɔ Kennedy Agyapong ƒe enya ŋua, eɖe dzesie be edze be delegate alo agbongla yiwo ne le NPP dunyahehea mea woa ate ɖe axa tso nenem ƒe ame yiwo ke hã ekpekpe ɖe ŋu egbagba dzem be yewoa aʋli ho kple be yewoa akɔ aflaga hena ehoʋiʋli le ƒe 2025 ƒe dukplɔla tsatsa ƒe ewɔnawo me le Ghana dukɔ me. Eɖe dzesie be ame yawoa naneke me enye naneke na wo ya ta woa ate ɖe axa tso gbɔ. Le eya ta wo egayi dzi ede dzesie be dziɖuɖu ye exena fe ne ame yawo ƒe ɖewoa woƒe egbɔ̃vi yiwo ke ne ele woa gbɔ he ekpekpe ɖe wo ŋu le aƒe me. Le eya ta edze be woa ate ɖe axa tso woa gbɔ. Egayi dzi he ede dzesie be ye ewɔ kpekpeɖeŋu geɖe na NPP dunyaheha ye eƒle ʋu gbogbo aɖewo yiwo ke ye ma ate ŋu axlẽ na NPP dunyaheha tso eyime ke ye ege ɖe NPP dunyahehea mea nu yiwo ke ye wɔna wonye enuteƒe sɔŋ. Egade dzesie be edɔ gbogbo aɖewo yiwo ke ye ehe ɖe go alo ye ena be amewo ge ɖe edɔ kpɔmɔnu aɖewo yiwo eyi abe 700 sɔŋ eme ye ye ewɔ le NPP dunyaheha me. Ya ta delegate alo NPP agbonglawo akpe ɖe ŋu ale be woada akɔ na ye be yeaɖu dzi le aflaga kɔlɔ ƒe ehoʋiʋli yi ke egbɔna me kple susu be yeate ŋu anɔ te ɖe NPP dunyaheha teƒe ahaʋli ho le eƒe 2024 ƒe akɔdada ƒe wɔnawo me. Ŋgɔmekuku aɖewo eɖi fia be le egbe dzoda yi nenye ƒe dzinu enea ƒe ŋkeke 70 gbea, dadaɖedzi tɔxɛ aɖewo eva le emɔmemi ƒe asi dzi le Ghana dukɔ me. Eme kɔ be eyae nye dadaɖedzi gbãtɔ yi ke ege ɖe dukɔ me eyime ke wo ede gold for oil policy alo akɔ sika akɔ ɖoli emɔmemi ƒe ɖoɖo ya yi ke dziɖuɖu ede tomea, eyae nye dadaɖedzi gbãtɔ yi ke ege ɖe nenem ƒe ɖoɖo ya me. Eme kɔ be dadaɖedzi aɖewo eva ege ɖe amidzraƒe alo nu yiwo ke wo ekɔ wɔna mɔmemi yawo le gbeta ƒe asitsaƒea gã ye ewɔe be nenem ƒe dadaɖedzi yawoa wo eva ge ɖe nenem ƒe dukɔ ya me. Eme kɔ be mɔmemidzraƒe gãgã aɖewo yiwo ne ele Ghana dukɔ mea wo eda ɖe woƒe mɔmemiwo dzi tso egba dzi kɔ yi. Ya ta nenye be ne enye emɔ alo mɔmemizãla yi ne yi ɖe mɔmemidzeƒea, ne ege ɖe Goil ƒe mɔmemidzraƒea, eme kɔ be akpɔ petrol yi ƒe home anye Ghana cedi 90.4 sɔŋ yina azã gbɔfi adze petrol lita ɖeka le Goil ƒe mɔmemidzraƒea. Ke le diesel ƒe akpa dzia, azã Ghana cedi 22.98 hafi adze diesel lita ɖeka le Goil ƒe mɔmemidzraƒea. Nenema kee nye Shell ƒe mɔmemidzraƒe hã. Ke le Total ƒe mɔmemidzraƒea, azã Ghana cedi 93.20 sɔŋ akɔ dze petrol ƒe mɔmemi kpakple diesel ƒe mɔmemi lita ɖeka le nenem ƒe Total ƒe akpa dzi. Eyawoe nye tɔtrɔ yiwo ke ne eva le mɔmemi ƒe asiwo me le egba ƒe ŋkekea dzi. Ke nenem ƒe tɔtrɔ yawo wɔe be le mama ɖe alɔfa dzia, nenye be mi ebui le petrol ƒe akpa dzia, akɔ mama dada ɖe dzia eva yi mama ɖe alɔfa dzi 5, tɔtɔ dzesi 5 sɔŋ ye eva edze petrol ƒe asi dzi. Ke le diesel ƒe akpa dzia, mama ɖe alɔfa dzi 1, tɔtɔ dzesi 90 sɔŋ ye eva le diesel ƒe akpa dzi. Ya ta nenye be ne ege ɖe mɔmemidzraƒe aɖe ye ne be yeadze mɔmia, de dzesie be nenem ƒe dadaɖedzi yawoa wo edze gɔme le egba ƒe ŋkekea dzi. Be makɔ aƒo nu ɖe eƒe nyatakakawo ta. Dɔwɔƒe yi ne ekpɔ akaƒoƒoƒo kple eƒe ewɔnawo dzi wu eɖe ŋkɔ na be National Communication Authority, NCA. Dɔwɔƒea edogo he eɖe nya vevi aɖe gblɔ be tso egbedzoɖa ƒe dziŋu enea ƒe ŋkeke 90 ya gbea, kaƒoƒo dɔwɔƒewo akpɔ gbɔ be yewo etso ka na ame yiwo katã womete egbugbɔ ŋlɔ woaƒe ŋkɔwo alo gbɔ register woƒe SIM cardswo le Ghana dukɔ me. Miaƒe ŋkpɔlɔ ne miaƒe ŋku anɔ dzi ale ƒe yi ne eva yia eme kɔ be dɔwɔƒe ya edogo he ede dzesie be edze be ame sia ame na atrɔ awɔ re-registration kpakple Ghana card kple su be wòa ate ŋu za yeƒe ekaƒo dzesiwo le Ghana dukɔ me. Eme kɔ be le ƒe dziŋu enea ƒe ŋkeke 90 gbea, dɔwɔƒe yi ne enye National Communication Authority wo ewɔ takpekpe tɔxɛ aɖe eye wo ede dzesi he edui ɖa kaƒoƒo dɔwɔƒewo katã gbɔ le Ghana dukɔ me be woa akpɔ gbɔ be le egbea ƒe ŋkekea dzia yewo aɖe ame yiwo katã wome ete ŋu kpɔ gome le gbugbɔŋlɔ ŋkɔ ƒe ɖoɖo yawo dzi le kaƒoƒo ƒe wɔnawo me oa, woa aɖe woƒe kaƒodzesiwo ɖa le emɔɖaŋuwo me yi ke womagate ŋu azã nenem ƒe kaƒodzesiawo hena ekaƒoƒo le Ghana dukɔ me. Woga eɖe dzesie be wo eɖe me alo ŋgɔmekukuwo eɖi fia be ame aɖewo zã ŋkɔ ɖeka he eŋlɔ ŋkɔ na kaƒodzesi yi abe woame 40 sɔŋ ene. Ya ta wo ŋku le nenem ƒe ewɔna ya ŋu eye wo egadom ɖe dumeviwo gbɔ be nenye be nezã wò Ghana card he eŋlɔ ŋkɔ na kaƒodzesi wò dɔwɔme wua, dagba ale be na ate ɖe ekaƒo dɔwɔƒe aɖe yi ne ete ɖe ŋuwò kple susu be ɖoɖo nyuitɔ yiwo ke dzi wòdze be na azɔ gbɔ hafi woma atso ka na wò ekaƒomɔwoa, woa awɔe ne wòle nene ƒe akpa ma dzi. Kɔa ɖomahi le egbea ƒe ŋkekea dzia, nenye be ne edzi be yeaƒo ka yi ke wò kaƒomɔ alo me egate edɔ ma ke na anya be kaƒodɔwɔƒewoa wo etso ka alo wo edeactivate nenem ƒe ekaƒo dzesi yawo le Ghana dukɔ me. Akpe na mi miaƒe ŋkpɔlɔ be miwɔ ɖeka kpli mi le ŋdɔ ya tɔ hã me. Eyawoe nye nyatakaka ɖeka eve yiwo ne eke mía si le ŋdɔ ya ƒe akpa dzi. Nyame yi ne he wo vɛ na mia ŋkɔ ye nye Elɔm Agbakpe. Ŋkekea mamlɛa nedze dzi ne mia katã.